صل وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب. Para muhibbin rahimakumullah. قيل لإبراهيم ابن أدهم، ما بالنا ندعو فلا يستجاب لنا. Dikatakan orang kepada Imam Ibrahim bin Adham, apa keadaan kami ini berdoa kepada Allah tidak dikabulkan doa kami? Napa kami ini masalahnya nih? Berdoa kada kabul-kabul doa. Ibrahim bin Adham menjawab, ujar sidin, لأنكم عرفتم الله فلم تطيعوه. Pertama itu, kenapa doa itu kada dikabulkan oleh Allah? Kenapa pertolongan selalu lambat datang dari Allah? Kenapa amaliyah-amaliyah yang kita lakukan kada kelihatan manfaatnya? Pertama, jar sidin, kalian itu kenal kepada Allah tapi tidak taat kepada Allah. Kita tahu bahwa Allah itu Tuhan kita, tahu. Tahu Allah itu esa, tahu. Tahu Allah itu maha kuasa, tahu Allah itu maha berkehendak, tahu Allah itu yang memberi manfaat. Tapi kita kada taat lawan Allah. Kada taat lawan Allah. Artinya berujung tahunya aja. Tahu bahwa Allah itu ini itu, tapi kada taat. Nah, taat jua bercampur lawan nafsu. Nang mana disuruh Allah pas lawan nafsu, bah katuju banar manggawi. Perbuatan taat nang pas lawan nafsu, nu katuju banar manggawi. Itu sebenarnya taat lawan nafsu, bukan taat kepada Allah. Buktinya kalau ada perkara yang disuruh Allah tapi kada sesuai dengan nafsu, nah, kada tagawi. Bila ada perintah Allah nang pas dengan nafsu, rajin menggawinya. Berarti kita kada taat lawan Allah sebujurnya. Taat lawan nafsu kita. Taat lawan nafsu kita. Nah, pertama itu jar sidin. Kenapa amalan ini kada kelihatan manfaat, doa pina kada kabul? Satu jar sidin, kalian itu kenal lawan Allah tapi kada taat sebujur taat lawan Tuhan itu. Yang kedua, وعرفتم الرسول صلى الله عليه وسلم فلم تتبعوا سنته. Yang kedua, jar sidin, kalian tahu Rasulullah itu, tapi kalian tidak mengikuti sunnahnya. Lawan Rasulullah tahu bahwa beliau itu uswatun hasanah, ikutan yang baik. Tahu bahwa siapa mengikuti Rasulullah berarti mengikuti Allah. Tahu siapa cinta kepada Rasulullah berarti cinta kepada Allah. Tahu aja, tapi kada mau mengikuti sunnahnya. Nah, kada mengikuti sunnahnya. Kalaupun mengikuti sunnah jua nang sesuai lawan nafsunya. Contohnya apa? Harum-haruman, wah, katuju baharum-harum, ini sunnah Nabi, pas lawan nafsu. Kawin sunnah Nabi, bah katuju kawin, ini sunnah Nabi. Nah, tahajud malam pang sunnah Nabi jua, kenapa kada digawi? Karena kada sesuai lawan nafsu. Nah, jadi sunnah Nabi nang mana nang pas lawan nafsu ya digawi, nang mana nang kada sesuai lawan nafsu, sunnah Nabi kada digawi. Sebenarnya mengikuti nafsu, bukan mengikuti sunnah Nabi. وعرفتم القرآن فلم تعملوا به. Yang ketiga, ujar Ibrahim bin Adham, kalian itu mengenali Al-Quran sebagai imam. Quran itu imam. Kan di kubur ditanya kaina, "ومن إمامك؟" Siapa imam engkau? Napa jawabannya? Imam Syafi'i kada mau jawabannya. "ومن إمامك؟" Siapa imam engkau? Al-Quran imami. Nah, kalian tahu Quran itu sebagai imam, tapi فلم تعملوا به. Kada maamalkan dengan Quran. Kada maamalkan dengan Quran. Ada nang kada maamalkan dengan Quran itu karena merasa sulit. Nah, ada nang kada maamalkan Quran itu karena dianggap itu kada bagus. Nah, berat lagi nih. Napa ikam kada maamalakan Quran? Nah, kada sanggup maamalakan. Napa ikam kada maamalakan Quran? Asa kada cucuk lawan wahini. Wahini jahat lagi. Jahat lagi. Yang keempat, وأكلتم نعم الله تعالى فلم تؤدوا شكرها. Yang keempat, kenapa doa kalian itu tidak dikabulkan Allah? Kalian makan, minum, menggunakan nikmat Allah, tapi tidak menunaikan syukurnya kepada Allah. Makanan Tuhan dimakan, minuman Tuhan diminum, pakaian yang diberikan Tuhan dipakai, tapi kada menggunakannya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberi Tuhan duit sagan baagak, nah, diberi Tuhan harta sagan besumbung-sumbung, diberi Tuhan kekuatan sagan menindas urang lain. Ini ngarannya kada mensyukuri nikmat Allah. Yang kelima, وعرفتم الجنة فلم تطلبوها. Yang kelima, sebabnya adalah kalian tahu surga. Kenal semuaan lawan surga dari keterangan Nabi, Al-Quran, para ulama, surga itu adalah kenikmatan yang luar biasa. Tahu, tapi kada kapingin. Nah, kada kapinginnya lawan surga. فلم تطلبوها, tidak mencari surga. Maka tahu surga itu nyaman, surga itu nikmat, surga itu semuaan takumpulan nang nyaman-nyamannya. Tapi kalian kada mencarinya. Nah, kada mencari surga. وعرفتم النار فلم تهربوا منها. Kalian tahu neraka. Neraka itu kumpulan segala kesusahan. Neraka kumpulan segala penderitaan, tapi didatangi. Tapi didatangi. وعرفتم الشيطان فلم تحاربوه. Kalian kenal kepada syaitan, tapi kalian tidak memusuhinya. Padahal Al-Quran sudah menyatakan syaitan itu عدو مبين, musuh yang nyata, tapi dikawani. وعرفتم الموت فلم تستعدوا له. Kalian tahu akan kematian itu pasti datang, tapi kada mempersiapakan diri. Nah, kada bersiap-siap. ودفنتم الأموات فلم تعتبروا. Kalian menguburkan orang mati, tapi kada mengambil pedoman. Yang ke-10, وتركتم عيوبكم واشتغلتم بعيوب الناس. Kalian itu meninggalkan mencari aib sendiri, sibuk maurus aib orang lain. Nah, itu sebabnya ujar Ibrahim bin Adham, amaliyah kita ni kada kalihatan faidahnya. Nah, doa kita kada kalihatan kabulnya. Karena kita melakukan 10 perkara tadi. Nah, jadi bila mana doa itu kada kabul, amaliyah kita ni kada kalihatan faidahnya, itu kesalahannya dari kita. Nah, kesalahan dari kita, bukan dari Allah, bukan Nabi kita kada bujur. Maka jar Nabi membaca ini bagus, kenapa pina susah aja? Nah, bukan nabinya nang kada bujur, kita nang maamalakannya nang kada sesuai. Nang kada sesuai dengan petunjuknya, kada sesuai dengan aturannya. Siapa membaca, jar Nabi, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم tiga kali, dia akan selamat daripada binatang-binatang buas menggigit segala macam. Baca ai pagi tiga, malam tiga, dipatuk ular aja jua masih. Maka jar Nabi membaca ini aman daripada dipatuk binatang buas. Nah, bukan nabinya nang kada bujur. Nah, cara kita membacanya nang kada bujur. Nah, cara kita maamalakannya nang kada sepenuhnya berhadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.